Yimutsya emikono yaawe omuheereze ekitiinisa omugambire oti webare Yesu ahabw'okuba wankomorora eri izooba. Yimutsya emikono yaawe ogihubire Yesu omwebaze. Mugambire oti webare ahabw'okuba okanjuna. Nsanyuse nnyo kubanga Yesu yandokora. Nshemereirwe ahabw'okuba Yesu Kristo akanjuna. Yimutsya emikono yaawe ogihubire Yesu omusiime. Hallelujah. Nshemereirwe Yesu akanjuna. Nshemereirwe Yesu akanjuna Nshemereirwe Yesu akanjuna Kanyeshongore haleluya Yesu akanjuna Amaani g'ekibi Yesu yagahenda Amaani g'ekibi Yesu yagahenda Amaani g'ekibi Yesu yagahenda Kanyeshongore haleluya Yesu akanjuna Nshemereirwe Hey! Tera engaro zaawe omusiime ahabw'okuba nakujuna. Erababara. Haleluya. Oh, kanyeshongore haleluya. Hey, Shemerirwe. Ni bangahi noogira ngu oshemerirwe ahabw'eizooba eri Yesu kukujuna? Haleluya. Shemerirwe. Hey, kanyeshongore haleluya. Amaani g'ekibi Yesu yagahenda, amaani g'emizimu Yesu yagahenda, abacwezi abarangi Yesu yabahenda. Kanyeshongore haleluya, Yesu akanjuna nshemereirwe. Imutsya emikono yawe mugambire oti webare ahabw'okunjuna, webare, oh webare, okanjuna. Hey, hey, hey. One more time. Shemerirwe. Hey. Akanshashara shagama. Yanchungura. Oh, shemerirwe. Hallelujah. Oh, kanyeshongore. Hallelujah. Yesu. Hey. Halle, hallelujah. Halle, hallelujah. Halle, hallelujah. Halle, hallelujah. Halle, hallelujah. Halle, hallelujah. Oshemerirwe ahabw'okuba Yesu Kristo akakujuna. Mugurukire omuteerere engaro. Hey! Akarura, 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 akarura. Yesu akanjuna. Yesu akanjuna. Ah! Hey! Urebe amaani g'abacwezi Yesu yagahenda amarembo g'okuzimu Yesu yagahenda obutashwerwa amarogo goona Yesu yagahenda tweshongore haleluya Yesu akanjuna ashemereirwe haleluya muterere engaro wekitiinisa reka mpurire akari kabakugira ngu Yesu akakujuna kanyeshongore haleluya Yesu akanjuna Hey! Hey! Akasasura omutanga aha musharaba yanjuna Hey! Hallelujah. Hey, kanyeshongore hallelujah. Yesu akanjuna. Hey, hey. Muzinira amazina. Oh, kantere engaro zanje muhimbise. Yesu akanjuna. Hey, hey. Hallelujah. Yeah. Wayenda omugurukire. Guruka. Yesu akakujuna. Yeah. Akari kawe katere. Hey, akaroro kamuterere. Yesu akakujuna. Akujuna. Yeah. Hallelujah. Abamuwashu twashongore. Yesu akatujuna. Hey, hey. Hey. Owe nangagiterere Yesu. Oh, akakujuna. Hey, yimusa emikono gye waggulu omugambe webale Yesu wandokora. Yimusa, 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 yimusa. Wuuba, wuuba, wuubira Yesu emikono y'omugambira ati webale. Era ba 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 sataleleleba. Hey! Akarura, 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 akarura. Hey! Amazina ga Yesu. Zinira Hallelujah. Yesu akanjuna. Hey. Hallelujah. Hallelujah. Zinira Yesu zinira. Zinira Yesu zinira. Zinira Yesu zinira. Abandi tibaraha. Zinira Yesu zinira. Aho ruhona zinira mukama Yesu zinira. Hey. Wama bakoya mwebale kubanga Yesu yatusumulule. Come, come. Amazina ga Yesu gari wakusumulula. Sumulula, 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 sumulula. Come on. Akalula, kalula, kalula, kalula. Hey, hey, hey. Muka, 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 muka. Mwebale, mwebale, mwebale abaserikale. Mukira Yesu, mukira Yesu. Ah. Muka, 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 muka. Hey. Akalulu kakubira Yesu muwamatendo. Mwebale. Tambula, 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 tambula. Tambula, tambula. Songa mbele kwa Yesu. Songa mbele kwa Yesu. Songa mbele kwa Yesu. Songa, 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 songa. Akalulu katera Yesu. Ah. Songa, songa, songa. Songa mbele, songa. Yesu. Songa mbele, songa. Shiri ya Yesu. Songa mbele, songa. Songa, songa, songa. Songa, songa, songa. Songa, songa, songa. Bariki Bwana, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Bwana, bariki. Bariki Yesu, bariki. Bariki Yesu, bariki. Ametuokoa. Bariki Yesu, bariki. Cheza, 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 cheza. Luka, Luka, Luka. Abange bukira Yesu. Luka, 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 luka. Hey. 1, 2, 3. Luka, luka. Ah. Luka, luka. Hey. Bukira Yesu mwebaze olunaku olwaleero. Hey. Wabeka muyimusa muwa kitiibwa Mukama. Hey. Amazina n'ettendo biba bya Mukama yekka. Oyo awonya endwadde z'alema abasawo. Atuula ku nnamulondo ey'amaanyi. Asaanidde ekitiibwa Yesu. Asaanidde amatendo. Asaanidde okuyimusa. Asaanidde okutenda. Asaanidde amatendo. Asaanidde okusinza. Olw'ebyo by'akola. Olw'abo basumuludde. Agwana akutenda. Baserukale bamutenda. Abayimbi bamutenda. Abaserikale bamutenda. Bamalayika bamuyimusa. Abasinza bamutenda. Abayimbi bamutenda. Amawanga bamutenda. Bapurezidensi bamusinza. Abasumba bamutenda. Agwanidde ekitiibwa Yesu. Hey, ha. Ha. Akalulu ka Yesu kaliwo. Ow'amazina gazine, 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 gazine. Ow'ekiwato nyeenya, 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 nyeenya. Mama ow'olugalo omukube, kuba engalo eza Yesu, kuba engalo eza Yesu. Zibwatuka eng'akabawo, kuba engalo za Yesu. Engalo, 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 engalo. Wama bamaama mwebale kuzinira Yesu kubanga alokodde ankole. Ah, hey. Wuya, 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 wuya. Yansumulula, Yesu yansumulula. Yansasira, Yesu yansasira. Yandokola, Yesu yandokola. Ah, oyo kansa wange, Yesu yamuwonya. Hey, abashwezi bonna, Yesu yabatwala. Ha, kuba engalo, kuba engalo, kuba engalo, kuba engalo, kuba engalo. Kuba, waggulu, waggulu, waggulu. Eza Yesu bazikubira waggulu, waggulu. Abange siwulira akalulu nga ka Yesu yekka. Come on, come on, come on, come on, etendeza. Hey! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey! Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey! Kana bali mikono wote, come on. Come on, come on. Ah! Hey! Wanike mikono gy'abakulu muwe amateeka Yesu. Hey! Omuserikale bw'aba ng'asobola okuzinira Mukama oli ku ki? Hey! Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Ay, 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 ay. Omwoyo akulukuta, amafuta gakulukuta, ettendo likulukuta, okuwona kukulukuta. Hey! Hallelujah, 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 hallelujah. Hey! Hey! Hallelujah, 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 hallelujah. Hey! Hallelujah, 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 hallelujah. Hey! Hallelujah, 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 hallelujah. Hey! Muko. Ah! Abange sibawulira enduulu nga ya Yesu. Wulira, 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 wulira. Waliwo eyanoonya omwana omwana nabula. Hey, bambi yasaba essaala essaala nekola asaasira abo bonna abamwesiga asonyiwa abo bonna abamwesiga Yesu ayamba abo bonna abamwesiga asaasira abo bonna ayambaza abo bonna asonyiwa abo bonna wanika emikono gyo kyatule. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Come on. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hey, kwata akatambalako waggulu bw'oti. Kwata akatambala. Kwata akatambalako kawule mu bbanga. Tugenze kuwa Yesu ekitiibwa kyonna. Tukimuwe, tukimuwe. Tukijje wansi. Tukimuddize Yesu. Bw'okijja wansi. Tukimuddize Yesu. So wansi, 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 kimuwe Mukama. Hey! Hey! One, two, three, hey! Erinnya lya Yesu lirina amaanyi. Wulira, nze njogera ku linnya eryamponya kansa. Hallelujah. Yeah. The name of Jesus is so powerful, powerful. Hey, hey. Erinnya lya Yesu lisaza n'abagumba. Hey, hallelujah. Kubira Yesu engalo z'amaanyi. Mukama asiimwe. Mukama asiimwe. Mukama asiimwe. Abambarara Mukama asiimwe. Ababushenyi Mukama asiimwe. The people from Bushenyi, praise the Lord. Ab'Ibanda Mukama asiimwe. Those from Ibanda, praise the Lord. Ab'Isingiro Mukama asiimwe. Those from Isingiro, praise the Lord. Abakiruhura Mukama asiimwe. Those from Kiruhura, praise the Lord. Ab'Oitaba Rwampara Mukama asiimwe. Those from our home in Rwampara, praise the Lord. Abakazo Mukama asiimwe. Those of Kazo, praise the Lord. Abarubirizi Mukama asiimwe. Those of Rubirizi, praise the Lord. Abashema tinkubahurira. Those of Shema, I'm not hearing you. Abamitoma Mukama asiimwe. Those of Mitoma, praise the Lord. Abantungamo Mukama asiimwe. Those of Ntungamo, praise the Lord. Ababukanga Mukama asiimwe. Those of Bukanga, praise the Lord. Abakashari Mukama asiimwe. Those of Kashari, praise the Aba Lord. prisons Mukama Those of asiimwe. prisons, praise the Lord. Prisons tinkubahurira Mukama asiimwe. Prisons, I'm not hearing you. Praise the Lord. Hallelujah. Hallelujah. Mukama asiimwe. Praise the Lord. We want to take this opportunity Nitwenda kutwara omugisha ogu to thank the Lord okusiima Ruhanga for something that has just happened right now. ahabw'ekintu ekyaheza kubaho hati. I was telling Bishop Rwere, Naba ningambira Bishop Rwere we have had a second liberation. nti twatunga okucungurwa kwa kabiri. We had the first liberation in 1936 Tukatunga okucungurwa kw'okubanza omu when the 1996 revival came through this land. Obu revival yiija kurabira omu nsi yitu egi. And a lot has happened since that time. Kandi hariho bingi ebiriho okwiha obwire obwo. It is exactly 88 years since that revival. Hahwireho emyaka 88 kwiha revival egyo neebaho. This ground where we are seated Aha henyine ahi tushutami or standing ninga ahi twemereire was the place where the British came at the end of 1800. Nigwo mwanya ogu aba British baiziremu aha muheru gwa rukumi And they, runaana and they set up a military camp here. Baateekaho kampu y'amahe aha. That is why it is called Boma. Niyo enshonga ahabw'enki niheetwa Boma. Boma means Boma nikimanyisa British British Overseas Overseas Military amahe Administration. Amahe g'aheeru ag'aba British. So whenever they wanted to capture a place, they set off from here. Mbwenu hoona ahi baabaire baraba nibenda kukwata bakaba batandikira aha bakusimbura. The house of the commander of that place was up here. Enju ya komanda w'omwanya ogu That is the place ekaba eri where aho this aharuguru. place was a fortress. N'ahabw'ekyo ogwo omwanya gukaba gwijwireho amahe. What has happened this week Mbwenu ekyabaho egi wiiki egi is Jesus taking over this whole administration. Yesu yaatwara obutegyeki bw'ogu mwanya bwona. The Holy Spirit has taken over the administration of this area. Kandi Omwoyo Orikwera yaatwara obutegyeki bw'ogu omwanya gwona ogwa Nkore. So this today has been a second liberation. Mbwenu eri izooba twatunga okucungurwa kwa kabiri. Praise the Lord. Ruhanga ahimbisibwe. Mukama asiimwe munonga. Mukama asiimwe munonga. We want to thank Bishop Lwere Twenda kusiima Bishop Rwere and the Apostle Mitala na Apostle Mitala for building a very good foundation for that to take place. ahabw'okwombeka omusingye gw'amaani kugira ngu ekyo kibaase kubaho. Have you all been liberated? Mwena mwacungurwa? Mwasingura? Have you overcome? Muri abasinguzi. You are victors. N'emyanya yona, emyanya yanyu yona ne And all mwasingura. the places where you come from have overcome. Mukama asiimwe. Praise the Lord. We want to thank Pastor Patience Twenda kusiima omuriisa Patience for heeding to the Spirit of the Lord. Ahabw'okworobera omwoyo wa Ruhanga. Because every place where we have gone to, Ahabw'okuba buri mwanya gwona ahu tugiire, there has been liberation. Habaireho okucungurwa. Spiritual liberation. Okucungurwa kw'omwoyo. Spiritual liberation. Okucungurwa kw'omwoyo. Which translates into economic liberation. Okucungurwa okw'omwoyo okurikureetaho okucungurwa omu bya sente And social na transformation. n'okucungurwa omu bukwate. Praise the Lord. Mukama waitu asiimwe. We are now going to go into another very important session. Hati twaza kuza omu session endiijo nkuru. I'm going to ask a man of God, Naaza kushaba omushaija wa Ruhanga, Dr. Kimuli, Dokita Kimuli, to come and build another floor. Okwija akombeka. We are building floors. Turiyo nitwombeka ebisiika. We had a foundation. Twaba twine omusiika, omusingye. On the first day. Aha izooba ry'okubanza tukataho omusingye. We built another floor on the second day. Twateekaho eidaara erindi aha izooba rya kabiri. Hati turi omu kanyina ishatu. Now we are at level 3. Put your hands together as So the man of muteere God hamwe comes. engaro zanyu omushaija wa Ruhanga yaaba naija. Apostle Dr. Apostle Kimuli Dr. Kimuli is a man of God. N'omushaija wa Ruhanga. He has been moving with us in all the, Atwire all the naagyenda na missions hamwe we've been naitwe go omu to. mission zoona ezi tutwire nituzamu. We've been lighting up Acholi. Tutwire nituhemba omuriro omuri Acholi. We lit Bunyoro. Tukahemba omuriro omuri Bunyoro. Today we are lighting up Ankole. Eri izooba turiyo nituguhemba omuri Ankole. When we light Ankole, we light Uganda. Ku turikuguhemba omuri Ankole, tuba When we twaguhemba light omuri Uganda, Uganda. we light East Africa. Uganda twagihembaho omuriro, East Africa neyakibwa When we light ekyererezi. East Africa, we light the Kandi continent of omushana Africa. gwa Ruhanga gwayaka omuri East Africa nigwaka n'omuri Africa And then we yoona. shall light up the whole world. Reero tubaase kwasya omushana gwa Ruhanga omu nsi yoona. Put your hands together for Muteere Apostle engaro Kimuli. zanyu munonga Amen. mwakiira Apostle Kimuli. Great. We are going to stand up and sing this.